Kho khat na hin insung genthei te insung khat aum uvin, hichun nilhah langin apan achapang pa chu anchang cho dingin asolin ahi. Hichun anaonun apa jah a kengkoh jong ahin semsah dingin aseiyin ahi. Chuin apan kengkoh asemsah dingin achapa asolin ahi. A upan kengkoh chu achoiyin kengkoh sem honan asemsah tan. Asemsah chaiyin dukan in ahungin, dukan ning khat a chun aman akoi tan ahi. Hiche kengkoh chu aningin akoiyin ama thil cho dingin dukan in alut in ahi. Chuin dukan neipan batna kapeh lou ding ahi atin ahile, chuin chapang pan ajah a ban kahung phat le kahin choi ding ahi ati. Chuin dukan neipan anchang ahin pe tan ahi. Chuin polanga nen chom hon akengkoh koi chu ana chomdoh tauvin ahi. Ama polang ahung doh in aven ahile aum tapon, hichun ahol lele jengin ahile kengkoh chu amu tapon. Hichun dukan neipa ahungin ahung nodoh in ahi. Ahung lhunin anaonun kengkoh chu adongin ahile, hichun chapang pa in ajah a polanga kakoi e ati. Chuin naonu apotdoh in polang chu agaven ahile amu tapon. Hijeh chun chapang pan ima jouse chu aseipeh tan ahi. Chapang pan athah holin dukan in achen ahile amu dehdeh. Chuin jan ahung phat in amani jong lekha a ajih lhonin lekha sim dandan in jinga ache lhon ding dan kengkoh khat sehseh a school ache lhon ding dan thu asei lhonin ahi. Chuin amani akihou lhonin khat jingkah langa ache ding, khat nilhah langa ahi lhon jeh chun kengkoh akikop thei dingin asei lhon tan ahi. Chuin ajing jingkah ahi phat in a upan anaonu chu kengkoh asempeh in asol tan ahi. A upan itia chu um ham tin ahile aman jong asei in nala a akhel e ati tai. Chuin a upa school achen le agei behseh in a madam nu vin aphoh in ahi. Chuin ajingin exam result ahung auvin, hichun gollhangpa madam nun aseiyin, na mark ahoi e, office a hungin atin, achen ahile chuin aman pen khat apen ahi. Chuin chapang pan anaonu apen ahi. Hiche pen award amu chu aman anaonu ape e. Chuin ajingin assembly abol pet uvin, anaonu in ama a kengkoh tobang chet khat amu in, aman ama a ahisah e. Chuin aman hoitah in ave kit in ahi. Chuin ama school kikhen in gate langa gangchel in ache in, hiche kengkoh nei chu koi ham tin agaven ahi. Chuin ama in akile in, a upa apuijin, hiche kengkoh kisinu te in lang chu ache lhon in ahile, hiche a in alhun lhon chun a in u chu aven ahile, amani sanga mi genthei ahi lhon phat in, chapang cha ahi lhon vangin, amani jong ahethem lhon in ahung kile kit lhon tan ahi. Hichun nikhat chapang nu chu alhai lele nan, hiche a pen chu akhelha in ahi. Chuin hiche kengkoh ana sinu chun amu in pen chu ahung pen. Hichun amani jong akihou limlim lhon in, hichun chapang nun akengkoh se thu chu adong in ahile, achapang nun aset phat in kapai tai ati. Chuin nikhat hi a school uva sports um ding ahi phat in, hichun sports a chun mi jouse athanom lheh jeng e, hinla chapang pa athanom pon. Ahinla ahin seisei in le hiche a thil kijih third prize chu kengkoh ahi ding ti ahe phat in, hiche chapang pa chu jao ding atha anom in, amin aga kikhum in ahile, hiche a chun min list ana full tai ati. Chuin aman aha sei val phat in, hiche a chun sports langa lamkai pa chun test kalah ding ahi, nalhai ding ahi, minute 1 sung atin, hiche a chun alhaisah tan ahile, midang jouse sanga ama chu ahat joh in, hijeh chun aman jong hiche a chun jao dingin phalna ape tan ahi. Chuin aman anaonu koma kitep in kengkoh kahin lah ding ahi ati. Chuin ama kilhai teh goal se dingin achen ahile, mi jousen kengkoh thah kisen, hinla ama atouvin akengkoh alui chu aven, kengkoh alui chu akise in, hiche a chun lhai dingin akigo tan ahi. Chuin amaho jong ahung lhai pan tauvin ahile, hiche chapang pa chun mi ban neichan ahin khel tan ahi. Mi jouse ahin jouvin, hiche a chun aman ol ol in alhai in achaina pen hi ding atin ahile, hiche a chun alhai lhai in ahile, ama chun first ala tan hinla, ama chu akipah deh pon, kengkoh lang bou chu ave. Chuin in ahung lhun in anaonu ana ngai in ahile, hichun ama tol lang avetna amai nem phat in, anaonu jong an lah lou hi ahet phat in, ama jong thipbeh achan insunga alut kit tan ahi. Chuin chapang pan akengkoh chu asun in ahile, akeng chu akoh deh duh jeng in ahi. Chuin alangkhat a apa in jong hiche chapang teni dinga chun kengkoh khat khat ahin chohpeh e, achate ni dinga chun. Hichun aman kengkoh ahin chon, in lam ahin jon tan ahi. Hichu